máu nó sập lên nhau sập lên tóc mọt mong chụp cái cúng tóc nó sập chạy mày ơi và này nhớ anh những cái nhớ tinh thần tôi vậy tao phải được phải mà không mà này nhưng anh thấy trẻ hiện những thật lạc mà thôi và thấy những bên nó trong quanh nhà lạc mà thôi nè lẹo quá nhá lao ngộp rồi tình chất mê mong trong chó click bự đọc câu A đi thích lẹp lơ sắp lẹp lơ sắp không cho mai lại không thích lẹp không thích lẹp bự không thích lẹp សួស្តីបាទសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាជាទីគោរពវិលមកជួបខ្ញុំបាទហុងដូតាធូសាជាថ្មីម្ដងទៀតហើយតាមរយៈវីដេអូអាចស្វែងវងឥឡូវតោះយើងចាប់ដើមការងារថែមសັດជាបន្តទៀតអានេះចុះមកធ្លាក់មកថ្មោតហ្មងអ្នកគ្នាអត់មានធ្លាក់ពីជំនាញធ្លាក់អីធ្លាក់ពីកណ្ដាលឡើងមកហ្មងនេះស្កាយណេតយើងវាដូចយើងមានបញ្ហាអញ្ឈាមយើងអាប់ប្រហែលជាខ្ញុំអាប់ឈាមច្រើនពេកក៏មិនដឹងបានវាអត់សូវឈឺអ្នកនរគ្នាប៉ុន្តែផ្សេងផ្សេងពីឆានខ្ញុំអាប់សិត90 level អញ្ចឹងដែរអ្នកនរគ្នាប៉ុន្តែគាត់ថាខ្ញុំអាប់វាអត់ឡើងឈាមវាអត់ឡើងមែនទេខ្ញុំអត់ដឹងមូលហេតុអីអ្នកនរគ្នាអឺឈាមវាកាលខ្ញុំសមុនវាចេញមកវាដូចជាបាន300 m ជាងហ្នឹងឯងអាប់90 level បាន400ជាង m បានតិចមែនទេអូខេតោះអ្នកទាំងគ្នាឥឡូវយើងចាប់ដើមថែមនេះជាបន្តអឺចំពោះសត្វឆៅអ្នកទាំងគ្នាសត្វឆៅវាមានវាដូចអត់មានសត្វអីផ្សេងកើតមានតែមែនអានេះអានេះស្វាអ្នកទាំងគ្នាហើយនឹងខ្មុំដូចជាមានតែ2ហ្នឹងអ្នកទាំងគ្នាក្រៅហ្នឹងសត្វតែ level ទូចទូចហើយនឹងស្អីផ្សេងទៀតក៏អត់មានដែរដូចលេងកើតលេងអីអស់ហើយនឹងមាន spirit អឺនឹងហើយ spirit នេះដូចជាមាន spirit vibrant មួយនេះ level ធំជាងគេអ្នកទាំងអស់នេះហើយចំណាយ spirit មានតែខក៏អត់មានដែរអ្នកទាំងនេះ spirit សល់តែប៉ុណ្ណឹងហើយចាំមើលខ្ញុំថែម vibrant កើតតែ level ធំធំថែមទៀតឥឡូវយើងថ្ងៃនេះយើងថែម vibrant មួយសិនចាំមើលខ្ញុំថែម vibrant ហ្នឹងហើយខ្ញុំវេបដៃណូចោលមួយសាខៃឡូវាអាចកើតតែផ្សេងទៀតអញ្ចឹងកើតទៀងធំទៀតអូខេតោះយើងឥឡូវអូខ្ញុំដឹកឃើញខ្ញុំដូចជាសល់សូលនេះច្រើនចង់អាប់ដេតអានេះមួយចោលហើយនេះពីរកយើងតរេតនេះអាប់ដេត1212ចោលអស់មើលអេមែនអាហ្នឹងឯនេះច្រឡំបើក power ថៃថៃវាអេណស្ងៀមជាងលបងអេមើលនៅស្ងៀមគេអាប់ដេតឲ្យវាស្អាតតិចពួក celestial យើមើលពណ៌មិនដែរអូពណ៌ដែរអានេះនិយាយទៅពេលអាប់ដេតហើយនឹងអត់អាប់ដេតដូចឈាមអត់លើគ្នាយើអញឈាមបានប្រហែល20ម៉ាន m 28 m កាលខ្ញុំថែមមកលមុនដូចឈាមលបាក់28 m ហ្នឹងដូចគ្នាហ្នឹងអាប់ដេតហើយមានអារម្មណ៍ថាឈាមដូចនេះអត់ដែរអត់អត់អត់ច្រើនជាងមុនសោះពួកឌីមនិចពួកអីក៏ចឹងដែរអាប់ដេតហើយដូចឈាមអត់មានសូវច្រើនជាងមុនទេអត់លើខ្វះគ្នាជាងមុនប៉ុន្តែកែលោវាតាន់ជាងមុនអីមិនខ្មិចយើងអត់ដឹងដែរអ្នកទាំងអស់គ្នាអូខេតោះឥឡូវកុំវែងឆ្ងាយខ្ញុំហោះទៅដូដូវៃវិនសិនអានេះតាមមើលនៅម្ដុំនេះនៅដំណំនេះតាមមើលប៉ាគាត់ស្មានសិនទេគាត់ដឹងដំណាពិតប្រកបទេអញ្ចឹងមើល spirit vibe ហ្នឹងវាលេងស្រួលអត់ហើយ skill វាខ្លាំងអត់អូខេអូហោះលើសហើយអឺអានេះ vibe ដែរនេះអានេះ level 600ជាងអឺ vibe លើកនេះវាអនុ spawn មកច្រើនគូសំ spawn មកឡើង3ឯងសិត level ធំធំទៀតអានេះ level ឡើង700ជាងអូខេអស់យើងចាប់ដើមសាក់វៃវិនទាំងអស់គ្នាហើយចាំមើលវៃវិនហ្នឹងចាំមើលយើងយកទៅវៃមេវៃកាតតឥឡូវវៃវិនហ្នឹងគួរទៅវៃបើវៃមួយទល់មួយឯងគួរទៅវៃមេអីមេមានមេភ្លើងឯងស្រួលវៃឯអ្នកទាំងអស់នេះវៃវិនហ្នឹងក៏សេរីពិបាកខែមដែរហោះញ៉ែញ៉ៃណាអឺអឺជាប់នៅហ្នឹងជាប់នៅហ្នឹងនៅស្ងៀមនៅស្ងៀមនៅស្ងៀមឈប់ឈប់ឈប់ឈប់កុំតន់ណាកុំតន់ណានៅស្ងៀមឈប់ខ្ញុំដកដកក៏ភ្លើងឯណាថាដកព្រួយអាឡាបលយោតកាមុខអីណានោះតបាញ់ចំអានោះអរជីនមកញ៉ែញ៉ៃទៀតអឺតបាញ់ចំឌិតម៉យណាណោះនោះមើលមើលវាអត់ຕ້ອງស្គាល់សក្តីស្លាប់ឲ្យវាស្លាប់ចឹងហ្មងអឺសាមហ្មងមកឆ្លោះមួយនេះបណ្ដោយនេះអានេះដូចជាអសអិចបាញ់បាញ់អប់ស៊ីអត់ដែរស្គាល់បាញ់ខុសបណ្ដោយអានេះដល់ប្រឆោតវាអានឹងក្រុមតិចអូយអប់យូរមែនទេអានេះតើធ្វើស៊ីអានេះសិនអត់ធ្វើស៊ីវាអត់កើតទេអ្នកនរគ្នាអឺអឺត្រែត្រែចឹងមកទៀតងាប់នេះកុំភ្លឺ
khơi kia khơi kia mình mót u mà ọp ngọp nè nó khnề mà ọp ngọp ơ cho bắt ra nó kho nhẹ nhảy bắt mình nơi lại nó lo đó nè nó khnề vì cho liệt mó manh số món nè cho sát mà nhầm tiền của người ta ăn nó kho mà căn một mới nơi xem mà nhẹ nhảy tiệt bắt ra nhẹ nhảy men nhẹ nhảy men không mất ấy à nếu mạnh thì mạnh đấy không có tầm mưa khơi như này ta không biết so về nhưng mà tiên phủ mạnh còn khơi như này lại hấp thử hấp thử này đó này lại hấp thử tiết à gì tục món à món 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 chụp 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 lại ơ thở ai thở ai thở em làm nay em thở ra đọc một phây quà vậy trời mai mất tiết rồi ừ chụp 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 một lạnh chụp chụp ở lăng so nhạc mà hổ đồ mưa ấy còn khơi nha mau tiết rồi mơ mơ lọp nữa ơ bẹ cái đá này mơ hổ lại na cu xong thì ở với sờ lọp hiện cu xong với tao đo na vào đây ơ thẹo mà mau lo nít áo nữa mà sờ lọp lửa nữa ôn nít sờ lọp lửa đồ mò ơ ơ mau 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 chụp đấy cũng đã sờ lọp trời mà ơi ừ ừ chẳng ngó ờ à sờ lọp lửa đúng thôi mỗi ớt đấy à chụp mơ chụp mơ san phiệp sân ớt cá ta xìa pi nẹn đi sân ờ mơ ớt nè ớt nè ừ nhà này hả mà sờ lọp nó lửa năng vậy chụp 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 nhầm hồ lại chọc sân ê chụp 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 ăn cắt đập ăn cắt đập ta nói ăn cắt đập ngò vào rồi luôn tối cho nó khăng mưa vì ăn khơi nhau vì mưa dương khơi mình chụp chụp lại nam mình được lại đi trời mà cho nó cho ăn với hồ dẫn thì cho thất lẹ ừ, cho ăn lớn mà ơ em to ừ nhà smart lịch cho mà tiền trời miền đọc cô về ăn đó tiền che vài vần đi bao đọc cô nè nó nè à, toàn thông không chụp ồ lại chuyện khơi nhá đã sẽ đó bảo dương nè nhưng thơ mà này sẽ đó với nè đó nè bị miên thành trẻ nè bị miên là đô đô vay vân bởi chẳng cái màn ấy bị đặt spirit thành chàng mà nên thật spirit có vẹt má chào vẹt bà ok tỏ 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 ok mà tìm phật dương bà này ô sai sập bẩm bảy âm u xong đây ta nè đó nè mới nhớ mơ đón tiếp sai sập bẩm bảy âm ok đừng mất ở hiện cu xong đây tỏ hả lớn nè nó trong đó scan này nó của mọi scan này nó cho cái lúc việc vã mơ ok chun tam sầm nào tiết bật môi vinh khoách lên khơi nhai họ chật ăn nè đi môi mà số bốn nè nè nhai nhẹ nhai mà ấm trời ơi này khám chứ skill khăn ngọt anh ấy ai giải thôi khỏi ban nè đâu có nên ấp anh hà nè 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 ồ nhầm châu chất là anh giải thôi khỏi ban bỏ ấp giải thôi khỏi ban cứ chọp tia ra nè tao có nè ok cho mai sẽ đám mai sẽ đám ô mai sẽ đám bánh nhà kia xin ý đôi khi nè ok vì hiện bạn chiến ở Griffin thích đã sao với thông bị skill viết bánh ban chất nè thằng thiệp bánh sơ ban chứ ai thế ok mai sẽ đam skill up và hai chìa so bởi mà so xí so ếch đôi kia à nè so xí à so xí ô à so xí ô à so xí vô chương chạm à nè so xí chạm bên nè thằng thiệp phải chỉ chạm sát chẳng phải cho à, so ếch ấy ok tao ấy à nó mang nó smart slap ạ nó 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 có smart slap mày sẽ đam mũi ở trời mày sẽ đam mũi xì ăn mùi tọ bàn mà chạy ban nhà đang ngọt thở chứ game nái lẽ mơ tọ man mơ được mình không ngọt tay cho lý nhảy mơ đón tiền mơ à, sợ ích tao ơi lúc điang quản lý bạn của món đôi kia nè tao không nè ở thị trấn nhưng tâm mục trẻ hay vì chẳng là tao khu mà khu nè tao không nè nhưng thôi gối vì khu mà khổ nhưng tâm mục với khu tâm mục nè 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 đúng anh ấy bay lo đôi khi này nè vì ở sai sai thông mến bàn tay vì cái nhóm lo ok cái nhóm lo chẳng cứ khổ ok tọt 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 lỡ phần này hay dừng ai đăng ấy chỉ mới nhóm áp chất sẽ phèn về long ban bảo màn có phê bộ bộ vay vẫn còn ba đây nè tổ này áp chiêu miền lang của xóm áp chất sẽ phèn về nó áp off trong một bề đấy ok ban phèn mỗi chiêng đấy nè tổ này ở phèm mồi chiêng phẩm bay ở chiêng ấy chọn cái đập nó có khăn mấy ăn cái đập nè anh chọn đi xây cái stress steel mà
nè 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 Celestial mà thôi lý ích mà này đậm mắt ạ hư ô khám chư mà khám âm chụp mơ xây kê mà cắt một cắt mọt nè chụp nhầm mồ mơ mốc sân ạc khơ nhỉ đang là spirit nó đang spirit ấy song sai spirit khô mồm yeah bỏ nhật không mới xong bỏ đai mới xong bỏ đai xong bỏ đai chạm phong tại vậy điền đang xây xây ngọt tê chứ khô mồm mê nụ lô ta so màu ấy hiện bà bá cực cồn chứ cô tích nẹ ra khá nè kèm nó ngọt ấy tê nè đôi thay cho người ta khô màu khô chẳng á đôi thay nhầm yên trong tâm mốc tôi bị chè trong chỗ nhầm bọ mà khối cho mình tích bị chè trong màu khô ok ở đây nè đó nè kéo mình nắng đôi chị ấp anh ha đây nổ thời nhà miền origin điện nằm đống đại biến thì là xa cả tới tiết rồi nè like ok thứ tha ở hồ hoặc thẻ ấy ok phèm đọc về sống áp phèm đọc về áp lấy lên chẳng nâng thà phèm đọc về áp áp nâng áp bằng tích nâng tao bị lãng khoang bật bần màn bỏ khoang áp bằng tích tích chứ cứ lãng xa là khoang áp trở nên nơi tọt lãng ở đây rồi là xa mùi mà lãng phi bày âm rồi tiền pi bay âm men tán nhẹ tao ngon nhỉ ok mà ba màn về tiết bút về tiết nó xả bút về tiết món ở trường thế ọt đấy nã o món rồi đấy ngỏ mai xỉa nó hôi màn bay là về là nó xỉa o mới giờ xả origin món mình khinh origin nó khinh prime món khinh origin nó xả origin món ăn lươn lấy prime này lươn đó e origin món này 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 nằm đóng này mấy nhỉ tao nam bạn đấy mấy nhầm lưu nóm nâng à lỡ lưu tiết đấy con này còn mình khơi đã nặng mua ngoài mình không ngọt món ô hồi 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 bắt xà lê nhé hai chân nằm nóm đi nì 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 khơi nha khinh mốc ơi khinh mốc nó xinh mũi ôn điện đi hiền bảo bạn thích nhà thế áo viên nơi xinh em gặp hổm nơi xinh em xong vì ạ đôi kỳ phín á kỳ phín đi dân áo viên nơi xinh em chứ cứ viên nơi xinh em mày anh ấy ọt nơi xinh em tên nẹ tao hắn đi nhưng tôi mốc trẻ tao khu mau khổ trẻ tao khu vừa đi cái này kèm ấm ok ok chờ mới ngọt vậy nhưng còn là trong mưa bị bế nè tao hả ok chết ô hoạt ngọt từ ngọt nè tao hả từ ngọt tao môi tiền anh ấy vừa ăn thêm thì tiết ngọt vậy ok đánh sau bật ok khăn ấy và đánh khăn đang đứng thật tan tan đấy còn đang đặt khăn còn là đang đặt khăng hai khăng ấy bong khăng ấy nó prime mà là sạ prime môi sân nè prime prime đang ngoáp ấy chỉ vào đó phải chơi miếng prime hay miếng celestial chứ chẳng anh mà nói prime ngoáp từng celestial prime ngoáp nơi prime nơi du gì kia nên á prime mà phải chứ pot phải pot skill nhau nè phải hot skill ô phẩm mã yên cách cho cô bà hot thích vậy tới bây giờ hiện phẩm mã cốc rong lợn bươn chiên nên thích nè thôi này chiên Griffin nè đó nè Griffin nè cốc rong lợn bươn sủa chiên đi Celestial đi đấy plom ngọt bật thèm đọc ấm plom plom bật thở plom đón tiếp plom plom đón tiếp ớt ớt ngọt đi nè đó thì mà plom ngày lộ mà plom ăn thèm đọc ấm bay plom ăn ngọt mình pi plom ấy anh đi plom bật thở ok bay plom khinh thang còn ba đấy chơi off stem na linh khinh thang hình cho stem na hà sập lò vẹt tiệt đơn chiết rồi chả nên miên đọc cú mấy vẹt che ba kia anh tỏ dương phải chọc với à anh nhám mặt chút nổ lăng chiết đọc cú ấy lật đạn đi định mới mắt phật đọc cú hay miên lăng rồi lút trời mà thử mong chom sát khó lấy thử món trong sàn ok tao dư người mưa tiền mà từ mưa mau phải tích lực phải lấy tức chẳng đơn thang sát cao trở với nữ ngày mốt nhưng vô sky net mau lòng viên là lấy cao tôi nhìn nè không hề cả biết mà ngày mốt khơi xé với nè đâu nè đôi viên house time chứ là lấy cao tôi lươn phải lấy tức đi cao lươn những kia món gì tao mà đông nâng cát mấy nhói là xịt bọt môi mà sao vậy like tức đó nè đó nè đó ok lôi mì giang đây ta
anh nó đừng có với họ đánh vô thử cái mất nhưng mà đăng đài này vừa chấm chẹt mang biểu biểu đấy này thứ bên ban thầm ấy nữa thì cứ có tơ hồ đi tơ hồ sờ tơ ngổn nhưng miên là nhưng miên nó tha trong banh mà đông đăng vận tay ra ra với họ là như vậy nhai vận tay đập cái khó bia tơ đôi chật đài này đâu này này mới nhầm đạn tha nhưng trong đạn mà đông đăng chấn nhìn thôi nhé trong đạn mà đông đăng thôi nhé lột màu bên tu viên họ tơ mốc của viên lột mình nhá viên đôi chỉ lột hồ sờ tơ mà ở miền sạt miền ấy bị lột lột đánh à đấy vừa mang đánh chắc em này họ cầm một cái mốc mau khối lên rồi này thấy nhỉ nhưng miền nón trong mang nhà khối này thấy nhỉ tôi có với họ khuất ở việc ở mau bên này ê lôi đây ta nhưng miền nón mang như chân này thấy nhỉ họ khuất cho một rồi lôi thầy cối vậy ok lôi giang đây ta miền on này em mình tên người chỉ mới nhưng miền nón mang nhà mà cả nhóm luôn chỉ mới bên tay nhưng mang chơi tóc bị khu hơi đủ anh chỉ mơ mau với nhau mà cái khơi nhé khơi chứ khơi mau với nhau nè đâu kia ư khi những cái đôi đăng chất món á em ấy nè đâu kia nhân từ món từ nay đó ở miền sắt nó đom nó chờn hay gì dương bia rom hay dương trong banh mà đom nó vẫn thấy banh tới bia ra đa với thử lỗ thì này đã đã tới nổ mơ mau với xỉa năng này khi nhá ư đi tới vô đổ sệt tới dương những lôi về tên dương còn là miền nón ấy nè à quạp nó đôi đăng đăng à rom dữ ngó đăng à rom trời mày ngọc tịch lỗi cho ta có biết sai lỗ đây ta nè này bị mang đất mày làm quạp mua mua làm vùng vùng mỏng em mình tên bà này này mà nhớ mang những cái nhớ sinh thật thôi vậy đó hỏi biết bán sai mà không ở đây rồi mà nhưng mang ta chạy hiện hiện thật lạc mà đời phần tay nhưng mình nón trong bánh nhạc lạc mà đời nè lẹ với nhé lau ngọt rồi đừng chặt mề mong ra chặt man chặt dương thử nè tôi ngon nè xì mà đông nè ọt mỏ sao ta chọn trai mày chết mẹ à à đôi giờ xây cái nè đôi chén chứ không phải tu chuyện là chén mà nó có phải sắt mây nè nó là chung một xây phù đù chu mà chứ à sắt nè hơn trắng nó cá cho nó chạy mau thôi bốn bốn nè tôi ngon nè ọt miên ấy tam dương xà hai bên tên nè tôi ngon nè bán sai sờ về thiệt hại lại mới chứ trong mấy bát á si bờ pronto pi cơ ba mà ok bư oh my god my god miên rom thang skill với chư ấy nè nó này nhưng miên rom thang skill chư skill chư chẳng tra còn thiệt tra còn spirit chẳng chư skill chư đôi giờ vay vấn thế nè này tranh vay vấn thế hỏi skill với tam mới chưa chừng spinal đi nè đó nè chưa chừng spinal nè nữa hay chưa spinal tới chưa chừng nó chưa mệt tên khi nhưng mang origin mang ấy vậy ok origin muốn nâng nhưng áp tâm tâm mạnh phải chơi một hơi là về không mà skill chết đắt à lấy nhưng áp phần này khác nhưng tất cả mà skill đắt cũng skill đắt bờ ăn ngắn skill với chưa phải vậy đồng mỏ bởi skill chưa vẫn là đồng mỏ cứ kháng nè đó nè kháng kia đồ mó nhóm đặng mà kia nô quá bắt kẹt đá luôn kháng mà vẫn là vậy để xong kháng vừa phôi vừa phôi này nhóm trong kia này thở lại ớt ớt thử ớt thử anh ấy mà mấy cô anh ấy mình thử long ok à vậy để xong kháng nhưng mà đăng kha vừa phôi ớt đấy cả miên là đồng mó đồng mũi vừa phôi dừng kì vì tôi chưa biết là đồng mó phôi mến mình ta mà spirit sense đối mình phơi đó thằng này ta đồng thông ngon nó được có phơi lơ kia lơ ai mày à kia sense đấy quả đi chọc stem ná đó lắm à sense mạnh lăng mầm hứng ọt miên khinh ọt stem ná phong à nít mạnh lăng flat ọt stem ná link ok khơi tham viên đôi chị sưu lấy ok đôi chị mình prime mình prao vậy thế mà đồng đi thị chán cho máu cứ ngắt nó miên khơi sẽ cao tới u pronto chọn qua lên này sẽ tập pronto này mặt sáng phải tao ơi tiếng sai sập âm chiêng nè tao nè ai mới chơi tao mới nở tiết nó tốn mấy tiết trẻ tham mình vẫn phụ vừa lang tịch tịch về về vài làm ngày ra lang phèo về nhưng tham mấy ọt mịch phục sĩ kì ô đi mà đấy ừ thờ được tò mang sẵn thờ bớt những áp để thay nâng xã hai của phân nữa hoặc toàn đại bán xã xong xay số xã mê trong khối ta mơ mày má mày vẽ chop cho update cho ấy bao dương cho tụi vay đang off món này tao nè này à đập mê vẽ chop về bên pi nè tao nè
à mê thì mũi nâng à mê thì pí nâng nâng tha về khăn đôi khi rứa cái ấy à mê thay mấy nè đâu nên khi mê trên thay mũi vậy ok nhưng mà đang tha về khăn đôi khi này ở đây bằng này mới biết bằng nhóm sạc sạc đôi miên ở trên mũi thì đó à lỡ nhóm họ mình tịch mở khải lô miên hôm đó nó mới viết sơ bộ ở trên hình prime bộ prime đang là ngó bay mà skill luôn nhưng đánh tham ngó mình là skill mới thích à là sâu dương đôi chỉ lên khóa nhưng đôi chỉ miễn pha man của bó hay Celestia đi mình này chứ nhá sâu với nhưng do tập crap vay mê vay ấy đôi chỉ nhầm mơ tới mê giống với nhau vay đôi trong o đá mẹ đó nên nó sao là phải chỉ buôn phải mê tiết đấy ôi buồn anh nhưng cất môi yếu pí trong buôn phải mê tiết phải cho xin mới tiết ok điên tập dương hiệp chom tới cả anh chả chuyện vẫn to tiền anh ấy chọc đấy bạn xuống mình sẽ chọc đây mùi mà tôi mong xuống rồi tao ơi búp anh món tam ra ba rồi đó bởi tôi mong cho khổm xuống tới khổm này anh ấy tam mới tóc là của mọi nơi với ngay hồi chụp ok tóc dương ok ok tìm phát dương mặt đọc là anh chả dương tiết hoài nè tôi ngọt nha tóc là mơ đồ đồ Reaper mình cao rồi Reaper mình cao rồi đây chụp cao rồi ok tóc là đầm mấy của mấy khát với dương chập đam thức ca nghe tôi ngọt nha lươn sổ sốt ok nhưng chọc một bao mong nó nếp bác giặt giánh thế nè tao này lấy vay vân vay mới vay vân đôi kia ok nhưng bác mà đó pram tiết và nay bác nó đi dư dư tích lãnh phải lấy tiết à lớn môn thư ca chắp đám nhưng ai biết bác đọc cô mới sân họ à bơ mầm đọc cô à đê mới bốc cái thang nhằm đọc cô à đê mình sọc hiệp lo nắng cốt bò bò rung rương nền đạn thì mình làng sẽ cái nền nè nó nền nè muối pi bây buôn pram ok ban hai xin một tuộng tiếng chờ mơ mới mệt này ô anh ấy phơi đọc cô à để lôi đâu phải kia nè tao không hiểu ơ mua đánh cho bắt đánh cho mua vậy anh đang đợt xa mua đang cho mày lông à mua tiết chết ngọt ok là đã mua tiết nè tao không nên đi vay cho gặp bạn chẳng thì thế nhé họ đó bạn chẳng ô bị bàn phơi đọc cô à để lôi men tức đọc cô à để tao ơi tiếng đức cha nhá ơ cha nhảy ok mình điện đi hò nhảy nhảy ở trong cô đau đó non tiết điang trời ớt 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 thở giật mới mới tiết nít nít bắt ra thở nên nè nè ta dùng một chút kia nó ở vi lô mà cho mà ngó mày nó mới tiết nó cũng hot tập sinh bạn cũng không chịu cốt bên nè vay vẫn đi tập với hot lang lỡ bạn cũng không chịu cốt bên tên ok khinh thang ngóp xuôi mình tên nè tao có nè my god nhưng mình click up mình experience tiết vì toàn vài vân đi mình áp toàn mình là về tê nè tao không đi ô trên mình tích đẹp à che móng ô trên mình tích đẹp à nè đó nè cũng tháo ô trên mà mình vào đâu rồi ok từ đọc cô AD mũi là chúng đặt trên đi môi mà mẹ mà sơ mơ một ấy bánh màu lõi piang đúp bạch lường hãy dùng lông môi bánh lông đã mà chắc nô ba nhóm thơ vay đó đi nhóm vô mau vay pi nè đó nè nhóm bạn hiện vay bây giờ nhóm thơ mê nên mùi mê phương mùi bờ vay cát cả cát vay cát hồ nẹp xe mau chùm nổ tiền ok nhưng ba nô ba tặng ngọt nè mùi pi ok vay tập pi ba là dân ho ok dân nơi chiếc tức đọc qua đây là tăng hà đấy đã piang chùm mới đang cho lọc ok lôi mình tên dân tăng cô xong khởi nhé nè nó nè hô cô xong ok ok dương lẹ mấy lẹ mân đấy vậy ok đã chia môi sân khuyên thay cho nghỉ ngó chiêm này ok chọc mòn đấy mạnh mó nghe xuống chiếc này chọc mạnh đôi bữa tớ mơ rồi thế chọc kia là trạm trạm đi á chọc chọc mạnh ở thời lòng đấy mong đón tiếp mạnh đón đi thấu ơi tiếng viết có mạnh mau đấy my god tiệt ok nhầm ho chân mó mà bộ ấy giờ bởi dân đang lớn nó để chọc là skill với của bạn mình tên trong miền ho chân mó hay chậm anh chơi với tao ơi đư lót em xem trời mai anh đi khẩu vi mà đó nâng pi mong nát kia lo tao ơi tao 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 hồ nè đó hồ cùng dễ thật hồ mình sao dịp hồi đấy phần tay những anh ở cục rô ba nè đó có nghĩa anh hai tao biết đấy đúc cho lót đúc ở con ngọt tiết à lăng bọc kia pi cơ ba đi ok hai mà skill tiết mùi đi ở trong đó tiết đơn thở bánh ba không bữa lạnh bánh sai đó tao ơi sai nữa sai nữa sai nữa ó chạy sai tiết sai mùi
cho so chiên tắc lắc được ngó sai mấy ơ sai từng tí vậy. Ok không đặt môi tiếp tục hơi người ta có bất cứ sai vậy. Ok tọc dư cho đấy là mấy thơ ca rơ sốt để ê phong hợp phong nhấn xuống tao hợp phong với nẹ môi lấp môi tiết lấp chơi vài vần nó mới thấy biết vẫn giảm mà còn pơ nên bị trong khám sạn sóp nữa giảm bóng một tờ ngay đi nó chọc mò đã nhẹ nháy đổ sạn sóp thì đừng chắc nhau mình khám sạn sóp vì hỏi ok chống lốt mà nó xiếp tàu ho chơi mà là bong vô ôi đơn đấy ở trong đơn đấy khám ở chân nữa khám mới đến ở chân nữa. Ok to dương hiệp chóng bay ở Celestial tiết nè tao nè nè hả mê Celestial ngày môn dương văn bay ở đi mình là cháy chân dương nó so Celestial. Ok nhưng bao Celestial máu flank ok nè hôm nay nó xí mũi ạ lúc xáy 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 ô hoa ư cực bị mê khỏi liền hay thơ là bó ô mà cả nó ư trời tịnh ngọp lươn với ớt ba nữa nếu ba này nè tao nè nắng sắm rap update Celestial đôi chạm mình nâng ok bạn ta mê nâng như ngọn đựa toàn lý như nè tao nè Celestial mê thôm nâng nhưng mà cất tham mê nâng song say tập hơi nè tao nè bạn nhưng mà trong lý nhở của mê Celestial nâng đựa sơ kháng nè tao nè khơi xẹp hơi xong bây giờ mê viết cặp hơi rồi hơi mền tên món rồi chắc bạn nhóm chơi chơi tha thêm nhiều lên từ mà đi mình lấy tới những khoản ba thì ok nhưng quay khơi tha lương khoản ba hơi quay ta mà flat cứ ngon bằng ổn lý nhảy ok tỏ dưỡng chắp nam hiệp trong bác mê thông bằng ổn lý lốt cặp chán máu mà phây mùi âm cùng trong xa ôn vay vấn à mình thoa mà đá nè tỏ lời dưỡng hiệp trong bác mê ni tưởng ổn lý ok vay mê ni chỉ lực tí pi hay chăm sai chăm vay mê tưởng ổn lý tưởng ổn lý ok lúc ok tránh màu hai si mũi ạ tao ơi tiền ảnh nó không máu ấy đúc wow chồng chọp click bơ đọc câu a đi tích lẹp lơ sắt ngọc trời mai lại không thể lẹp bơ không thể lẹp lột là con hối tê lột là hối tê ho lươn họ mang này bơ đọc câu mới là bao nhiêu bàn nhằm đọc câu a đi miền lái dương tao bên bạn môi đấy nhá clown không trang là bơ mưa mốc sấy ở đại khinh phò xa đây không xa mơ mối không xin một spirit tiếp rồi ô đặt chiêm cô xóm nè đó kìa ơ nhưng học cái chuyện cái xa năm bởi đọc cô AD ở thẻ thì ô dù lỗ hổ đọc cô AD nữa ban chẳng tích cục bởi nhạc xe cho anh nhạc xe nắm ai bởi ban nó ok à nó sử một mình được khóa máu ớt lách lách mẹn sử một mình được khóa mình được khóa ở sao vậy nó xảy mà tiết đấy ok nhưng thẻ tiết đấy kìa ừ đã biết của bánh thẻ lơ sát là bao nhiêu của bánh thẻ ở đây thì ấp lẹp lơ sắt thì dừng lắp sắt địa bàn môn ok tớ đọc câu AD nó ôi chẳng có hình sao mà có bóng à bàn này bao đi đâu đó nên là nó bàn khoang tích ý ở trong tẹt cái đá này đâu cái khoang về tên why but this true true skill true so how why the people của bạn đúp mà nó xảy ra trời má chóm đó nè đâu nè skill biết được hốt hồ mà đôi nhâm phép này nó không biết đăng chất mà hốt hồ mà trời ma xả hàng nè nè đó nè skill vay vân đi em mình tên đạch bẹ cả đá bắt đây mai ai lươn như Skynet tiết quay Skynet đó lươn đó hả nó người Skynet ban si chôm nè thì ban trởn bởi sắp can nó trởn can nó hồ phân bởi sắp tích tích vĩnh cứ chó bây nè đó nè chanh mà có bị khó đi ô ảnh nó có bê ấy ok chất đạch cháu ơi ok nó sao nó mà phải bê đi mà phải bê đi cứ nghe hơi trời mà skill đặt mà b trời mà skill của mỗi nọc b nè con hay trăm mơ nè trăm mơ nè của mỗi nọc b sau đó đọc bay b đọc phi b trời mà skill đặt phẻm của mỗi b nè con nè em mình tên ta tiết ơi bây giờ có AD mùi u nó sao bị đó tiết mình mà sao làm đọc ok ôi thằng nào phải vần đi bây giờ có AD bật chì chiếc ra ha ok chật đánh cho lời ok thay mỏ biết ôm mê kèng kèng ô muốn sắp con tiền vì sai sai hàng sắt ở trong đôi mình tiếp phải về vì sai chân thẹn nào thế đã mũi nó muốn cầm máy sắt với chân thẹn khen ngọc ơi mẹ đặt sao bạn nhưng mà to bạn mới phía sau thằng hai đi không ngọc bạn đây lực nang cả đôi lực nang này
sao men ở chất ngốt mấy nẹ mong khá nè nè à sao phải nhé nháy đấy ở toàn màn mưa phía sọ sẵn hà vì hông nhưng chú chất mưa style mê ngốt nè đó khá nè style mê ngốt thì lôi phê ok tìm một quay vật đi lôi men tên bạn ai à, quay tôi chỉ mới mê bạn nè đó khá nè hay sống khăn mà nâng tha sát nâng việc vay dân thẹp lửa sát ở đó ta mơ nhưng cứ tha sát phải chỉ ở vay dân thẹp lửa sát thì vận tải bờ sân gì nhưng vay à ai nhưng phải chỉ ai đang khổ thân để xa tại vì ở vay dân thẹp lửa sát thế nè đó hả nè chẳng bờ với ở vay dân thẹp lửa sát thế cứ chọc vay mì tình nia mà cùng trong xa ô đô đô vay vần á chả lo mền đô đô vay vần đi vay vần là tê nè đó hả nè đô đô vay vần phải chỉ ở cháu chứ ừ bố ấy thèm chào vay vần mũi bắt chào luôn nè đó hả ផើកាយគាត់កើតតោះទីបំផុតយើងបានសម្រេចយ៉ាងជោគជ័យធំធេងហើយបានត្រឡប់ទៅវិញណជាទឹកដោះគូអាដេអត់អស់ផងអូខេហើយនៅសល់មកកំប៉ុងទៀតសម្រាប់អ្នកដតីទៀតអូខេមើលទៅខ្ញុំទៅហោថែមទឹកដោះគូអាដេនឹងទៀតណានឹងបានតែវាយវិញបើវាអីអាផ្សេងផ្សេងបើបានអត់អ្នកដោះគ្នាខ្ញុំអត់ដឹងដែរនេះឥឡូវសុំទុកពន្ទូទៅកោសិនអ្នកសល់មួយកំអាមែនទេក្នុងវាយវិញនៅសល់មួយកំប៉ុងទៀតអីជាតិជាតិយ៉ាងនេះ ជាតិសហវនៈរបស់គ្នាតែយើងនេះអត់ឃើញម៉ាក់យីហោងចេះថាដល់គួរអាដេនឹងប្រែនស្អីផងសស្ញាចនេះចេះថាទៅអូខេតោះយើងទីមផុតបានចប់យ៉ាងបោះរបោវៃមេយើងយ៉ាងធូមែនតើអ្នកទាំងគ្នាពេញលួតមែនតើវៃវិននេះតោះឥឡូវស្អែកនឹងចាប់ដើមអញ្ចេះខ្ញុំសង្ស័យវេបដៃណូសិននេះអ្នកទាំងគ្នាខ្ញុំវេបដៃណូមួយសិនដើម្បីបានឲ្យលេងទៀតព្រោះអីខ្ញុំគិតថា ឆៅឆៅខ្មុំនឹងថាវាខ្លាំងឯអត់ទេអ្នកនរខ្ញុំមិនឆៅស្វាហ្នឹងអូខេខ្ញុំអត់ដឹងថាវាខ្លាំងឯអត់ទេហើយស្ពីរីតដូចជាអស់ហើយអ្នកនរខ្ញុំចង់ហៅស្ពីរីតមែនតើខ្វល់ឥឡូវគាត់អត់ដូចអត់មានឃើញកើតឃើញអីសោះតោះអូខេអញ្ចឹងវីដេអូនោះសូមសំមត់សំបត្តិសូមបញ្ចប់តែប៉ុណ្្នឹងសិនណាអ្នកនរឲ្យស្អែកដឹងថាត្រូវថែមសັດអីសັດអីអានឹងចាំមើលតាមនឹងទៀតអ្នកនរខ្ញុំមើលមានអីថែមនឹងអ្នកនរ ok up ok ខ្លាំងមែនតើវាយវិននេះមិនដែរអ្នកទាំងគ្នាស្រឡាញ់ពេញចិត្តស្ដោកហ្នឹងអូខេស៊ីដាច់ហើយស៊ីដាច់ស្ប៉ៃណូស៊ីដាច់ត្រាកដែរលុយមែនតើបាទចុះអានេះចុះក្រុមចេះបកស្លាទៀតអែមមែនតើចុចអសស៊ីអ្នកទាំងគ្នាពេលយើងចុះមកលើដីបាទជាចុងក្រោយនេះខ្ញុំបានសូមអរគុណបងប្អូនទាំងគ្នានៅក្នុងតាមដានទស្សនាវីដេអូមួយនេះទាំងដើមលោកដល់ចុះមកហើយក៏សូមជូនពរបងប្អូនទាំងគ្នាស្នាមល្អសុខភាពល្អអនាគតបងប្អូនរុងរឿងបាយបាយ